Mloog ib txoj nkauj poj nrog ntxim hlub na, yog tus tij laug Theem xeem Lis tau thov na. Nws yog ib tug coj noj coj ua, nws yog ib tug coj noj coj ua nyob rau ntawm peb pab pawg tub ntxhais hluas txoj kev lom zem na. Nws ib tug saib kev ruaj ntseg ntawm peb pab tub ntxhais hluas txoj kev lom zem yog. Zaj tub Theem xeem Lis niam tshaj plaws na. Thiab kuv yuav tsis hais ib yam li tij laug Khab Lis na, kuv yuav muab hais kom ib nyuag txawv zog los tias tej qhov yog los kuj yog na. Pom nrau li ko tab tom ntxim hlub, txawj txawj ua huv kom txiv neej qaug. Pom nrau li ko tab tom zoo nyiam, kuv thiaj hlub koj yog tus tab.